Ito naman na yan. Saya Ulaw Lawin, umur 60 tahun. Saya berasal dari Baram Ulu, Longye. Dari kecil saya orang sudah tengok orang tua buat. Jadi kami orang masa anak umur macam darjah 6 macam tu adalah kami main-main buat. Jadi sekarang sudah pandai sebab semakin kita besar semakin pandai kita buat, janji kita rajin saja. Jadi saung ini diperbuat daripada silat. Silat itu diambil di hutan. Silat itu ada, kalau yang muda itu baru kami panggil itu sang, tapi yang tuanya dipanggil silat. Daripada silat itu pucuknya dipanggil itu sang. Jadi dari sang itu diperbuat yang dapat buat saung. Sang itu kita ambil dari hutan, baru kita jemur sampai tengok keadaan matahari lah. Kalau itu harinya panas, dia boleh mengambil masa macam 4 hari sampai ke 5 hari. Kalau dia sudah kering, kita ambil dia, buka itu sang. Kita gulung, lepas tu kita ambil kain, bikin dia licin. Di atas satu macam piring yang tidak guna. Kita bikin dia dengan api yang sederhana, baru ambil kain, kita buat dia supaya dia licin. Sudah itu kita bikin saung lah sudah. Kita buat saung itu, ambil itu sang. Kan sang itu kecil, jadi kita sambung-sambung pakai lidi. Jadi sudah itu sambung pakai lidi, baru kita ambil itu sang. Bikin dia saung mesti dia dalam 12 keping. Kalau dia tidak 12 keping, dia akan terlalu nipis. Jadi itu sebab orang tua cakap dia mesti 12 keping. Kalau kita bikin dia macam saung yang ini, kita mau bikin dia semua saung yang macam ini, kita bikin dia itu yang 12 keping tadi, kita buka dia semua, baru kita jahit dia punya sekeliling, baru kita buat dia macam ini, terjadilah macam ini. Tapi kalau kita buat dia yang jenis macam ini, kita bikin dia tidak payah buka semua supaya dia terbentuk macam ini punya bojor, apa nama ini, bojor. Kalau kita buka semua tadi dia macam ini punya, ada bezanya.
besar, yang ini kecil. Sudah itu kalau kita buat yang bojor tadi, kalau kita mau bikin bunga macam ini, kita bikin ini bunga, dia diperbuat daripada tali yang orang bikin sulam itu. Kita ikut kita punya bunga itu ikut hati kita lah. Kalau sebab ada bermacam-macam jenis bunga yang kita buat untuk menarikkan minat kita yang pakai itu. Kalau saung ini kita kasih tuh bunga apa nama tuh kain di sini baru dia cantik lagi. Kita kasih kain dia saung asal. Ini dia galak, ini dia. Ini kami buat daripada bulu. Kami ambil bulu yang muda sedikit. Setelah itu saya ambil yang bulu yang muda sedikit. Besok dia buang kulit dia yang hijau. Lepas itu kami belah-belah dia kecil-kecil sedikit. Lepas itu ambil yang bidu ini tadi ya. Bidu ini saya jemur dia sampai kering. Saya anyam dia jadi kepala saung. Ini kepala saung yang sudah siap. Kalau ikut saya kepala orang yang besar pala buka tali. Kalau yang kecil pala kasih tarik dia sampai dia kecil ngam daripada pala dia. Saung ini ada banyak jenis, ada yang ucuk, ada yang pedas. Kami pakai saung ini untuk pergi kebun. Kalau kami pergi kebun tidak perlu pakai bunga dia, biasa saja. Kalau bawa anak pergi kebun, bawa saung yang besar supaya dia tidak panas kena bawa dia belakang. Ada lagi yang kalau mau bikin bunga ada magnet dalam bikin ini. Bunga ini saya selalu bikin bunga di rumah pun boleh. Kalau orang kawin boleh pakai ini. Kalau orang kawin memang orang pakai saung inok yang cantik. Susah nih, tidak ada mata, tidak terang. Macam dulu saya bikin nih terang, ini sudah tua betul, sudah tidak nampak lubang dia lagi.
Kalau banyak cukup barang dia pakai tidak lama. Kalau tidak ada cukup pakai barang dia memang lama lah. Saya harap anak-anak sekarang, saya harap anak pandai belajar bikin ini supaya dia pandai kerap tangan. Tapi mau rajin tanya orang tua macam mana buat. Cak, inilah tadi saung yang dibuat daripada daun palas atau lebih dikenali sebagai daun silat ataupun daun sang. Saung ini boleh digunakan sebagai kegunaan harian seperti untuk menggantikan payung, sebagai hiasan di rumah, sebagai simbolik upacara perkahwinan. Menarik kan? Kenalilah tradisi kita dan memertabatkannya. Teruslah menonton program-program Festival Sarawakiana sepanjang September ini. Pelbagai program bermaklumat dan bermanfaat untuk anda. Sekiranya anda ingin menyaksikan semua program-program ini, sila layari ke media sosial rasmi Pustaka Negeri Sarawak seperti Facebook dan YouTube Pustaka Negeri Sarawak. Tradisi kita, khazanah kita. Salam Festival Sarawakiana. Sampai kita berjumpa lagi. Hai, kami dari Sape Mupuan Miri. Jangan lupa saksikan persembahan kami sempena Sarawakiana Festival pada 27 September 2021 ini. Jumpa anda di sana.